Hakaching suthiet jong kachingan jong kabalang Katolik akachala Meghalaya ila sakhi langpa ki khana pateng baki missionary jong kakenhun ki Padar Salesian harangkat kaching suthu baching puli benia ya kaching long bar ka kolshor ka chai rio khasi kilaya chakman banwan ban prat lenti man tebe ching shai chakachaka bakendong bha kachaka bomdon surak kabadap tang daki khlau ki butam kabahab banya ya kirai raidam barkendu shibun ki ching henrei kilarai banya cheprang man sedang ban prat man tebe ching shai hapedeng ki ching babun tekumta haus nam kat khandai spa nya puat kat ba ka chinget Kristan Katolik kalasu thiet bha chakini ki than chongi ki missionary Salesian kilarai ban sedang no ya kalengkha chong ka parish chong sha lengba ka chingalam bar ching tre borba chung ipadar sanglura bar chong ipadar Joseph Silia ki bala shong cha than ban bam kwai hadwar ublei hapedeng ki ching ki babun kimdu ching kermen kirai ban ya chakman kilas dang ban long kum kinong hikai kinong yalam kinong sumar kinong yaram habun kiliang hakaching ya lenti kum ki missionary ki Padar Salesian kila IT no shiki Padar Holy Cross ban penya ya kalengkha bayar jong ka parish jong sha house nam khat khandai spa nyau po nyau ter hapo kaching yalam jong ipadar Isaac bat ipadar Joseph nilayu basibun ki kam kilayan bat kilak harai stand bat habangi pai din ngisngau lango bakumno tang leng ba kinoi hikai bat nyongut ki khana hostel na borshi kin kiu hadu kane hakaba ngilakon shakumba sispa asan pusau ngot kinong hikai bat palan lai hachar san spa san pho arngot ki khana pule jong ka parish menta kane kadai kaching chop yangi haba phai pan shakalentiya jong kachingan nilak harai stat bha namar men shwa lengba yang trap baret kum kaching sedang menta ngiladap kum ni krui kum shiyeng shisam ki missionary ru kum kinong sharai ki trai borba banno senyang syaka imlang salang lakadai hakanu kanu ka benta ka parish chongsha lengba kaching don ru chongki sister Franciscan nadu usnam kat khandai spa nya pun rio ter hadu usnam archar lai hadin kata lasim tino daki sister Bethany hadu kini kisngi ki balapen su thiet bha hakikam yalam bat kam yarab haka imlang salang haka parish chongi hadu kini kisngi kilayarap shibun ba ban pen priang bat pen su thiet ya kachingat hakani ka parish chongi kadon kumba arpu sautli ki balang shnong ki bahap hapo sautli ki challa kita kilong kacella chongsha kabakan thop ya ki balang shnong chongsha mau blang ban mau ya bang kacella mau longat kabakan thop ya ki balang shnong yorang hab mau longat khap mau jam rengi ba thang banai khoi mau pen thamai bat peng ka chela lai ding sai kabakan thop ya ki shnong lai ding sai lai ker hong lai lum rap leng rasong bat rang plang kacela than roj kabakan thop ya ki balang shnong than roj mau lali saw thadan mau ber ban mau persyong nalor kini kisnong kaparish chongsha kalapan kharu ya kaparish mau kun rong kabalong kum kakhun bat kapara la chong kabachuyai rangkat bat judon hasenda haman kipor badon kam kaparish chongsha kalaya lenti hapok kachingalam chung i parish priest kibalaya kumba kharsan ngon nadu basdang badmenta ngidon hapo kachingalam ipadar Valerian Sarau CSC ibalatrei boj bat bor bat penyang ya kayeng mani ban pen urlong ya kaching rakhi chubili ksiar menta lengba kiching trei shitom chung i
Hakaching ya lenti jong ka parish jong sha. Ngilayo bansay kumbasan ngut ki padar bat kumba arpusan ngut ki sistar kum kiriu niam jongi. Kani kolong kum kadat jong kaching chom ya ka parish jongi hakaliang kachingan. Hakaching ya lenti ban poi shu mau mer jong kaching rakhe ya kaching pudon burom ya kacu bilik siar jong ka parish jongi. Ka parish jong sha hapok kaching alam ipadar Valerian Sarau kum iparish priest ngilala ban penyeng ya kayeng mani ka ba itanat bha mat ban poi sha kani ka thong ngi ha ban yai leng ba shibun kiching ha ka ba ki pai rongai nadu kirang ba balang ki balang shnong ba pher ki seng long kami ki seng rang ba ki seng samla ki katakes ki sistar ki la ai ti shisha boit bat bor bat pen kraw ya kani ka sngi sa chingkan mau ban ainam bat ban pen kraw hau no ab laborat babha namar uong ngatep yala ki chong ni nak ken hun jubili ni ai ku blaya pi baro tu ngin le kemen ngin le ngobha